Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai, tunia in houlimpi diu le sopipa ST Malsom Vaiphei. Ama hi atamjo ten amel nana mu mai thei u, nana mu mai lou mai thei u. Ama eimi lah a YouTubers minthang ba ama hin, hinla alim asoh be pon. Kuki channel le Kuki news bolpa chu ahi ti hi nana het diu hin tin. Kipa um e Malsom, amasan hiche ka invite, kei toh kihou dinga invitation kahin bol na accept jeh in kipa um mama e. Kipa um e Sir Mon. Mipi ten nang nahin het hin din na, nang le nang iti dol ham khat in, nangma deidan in introduce hung kibol o. Kei hi ka channel a jong chu kana sei tan na. Mi tampin jong eihe tah ding katahsan in, eihe lou, eihe nailou ho dinga chu kamin hi ST Malsom Vaiphei ahin. Kei kakho hi ahile akihal tan, Salam Patong ahin. Tu le tu a hi Shillong a um kahi. Salam Patong hi kana ja kha jep in na. Boi lai in, boi lai in hoi hoi a ta thu le la kila khom le le kisai le le jin Salam Patong, aban le Gwaltabi ti ho na. Aum khom ham, aum khom lou ham vang kahe pon, khulang area ho hi. Hitin Assam Rifle ho koi koi ho na kana kihoupi le le uvin. Adang na news langa ihung lut masangin na. Hiche tu masang jep a nana sem, The Kuki Army kiti, ipi ti nana sem ham, ala chu tu chomkhat play hitin. Kuki धरती से उठे आवाज, हम सब मिलकर करेंगे राज। दुश्मन चाहे जो भी हो सामने, हमारा इरादा है बहुत साफ। कुकी सेना, एक साथ उठो, कुकी भूमि को बचाओ। हम सब सच्चे योद्धा, साथ हम लड़ेंगे, दुश्मन को हराएंगे। कुकी राष्ट्र का नाम हम ऊंचा करें। आंधी हो या तूफान, हम नहीं रुकेंगे, कुकी दिल से हम ना डरेंगे। धरती माता के लिए हम जिएंगे, कुकी एकता से हम सब जीतेंगे। कुकी सेना, एक साथ उठो, कुकी भूमि को बचाओ। हम सब सच्चे योद्धा, साथ हम लड़ेंगे, दुश्मन को हराएंगे। कुकी राष्ट्र का नाम हम ऊंचा करें। हर कदम में हमारी ताकत है, हमारा दिल हर जंग में सच्चा है। हम कुकी, हम एक है, कुकी भूमि के लिए हम सब लड़े हैं। कुकी सेना, एक साथ उठो, कुकी भूमि को बचाओ। हम सब सच्चे योद्धा, साथ हम लड़ेंगे, दुश्मन को हराएंगे। कुकी राष्ट्र का नाम हम ऊंचा करें। धरती हमारी, हमसे प्यारी, कुकी भूमि पर हर जंग हमारी। साथ हम खड़े, एक ध्वज तले, कुकी सेना, हम कभी नहीं झुके। Aban le hiche tua video nana sem a, Lamka protest rally kineina a pat na thil chom chom, video chom chom na hung kila khom a, hiche Hindi pao a hung kisa, Hindi pao a hung kisa, a reach, outreach kiti le, mi ana ngai na, Kol le Vai ho ana ngai jong atam mama in, hiche ipi ti nahin sem ham ti, mipi te he din hin sei o. Hiche hi alhangpi a gasei dinga chu, inam sung 2023 a ahung boi a pat na chu, pankhom ding chungchang ho ana kisei jin na. Hiche pankhom ding tia ahung kigotna VV tampi ahung kisem a, UTV ho ahung kisem le. Hiche va chu ichan ham khat ihung dindoh diu tam ti le, ahung keh kit in. Ahung keh jou a chu mun tina eima alhang a hi VV ihung kisem phat nauva chu idinkhom diu, deisahna chu hiche la hi kana jih a, hita chu AI a kona kana sah sah ahi. A thu chu nangin Kolpao a na kijih thu ham? Isap pao a kajih a Kolpao a translate chu. Hi nalai. Double cropping ti tuma. Ei pao a na gel. Sap pao a na jih. Hindi a Kolpao a na lesah. AI a na lesah. Abana a video ho jong na bol thu kit nalai na. Video chu collect na bol a. A sa jong chu. A sa jong chu eimi hilou chu na. Artist koima chai lou. AI na sa jeng na. AI na sa. Hiche tulai artificial intelligence natoh theina hin na. Video jong chu interesting mama jengin. Pha lheh jengin. Ahile, adang khat a, tua, tunaicha a, another Kuki Army kiti khat na, Litan Sarei khong lang hung boi ahile, video chomcha chu na hin semin, hicha panin response ana tam mama jengin Facebook hile, YouTube lang hoi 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 lai lai na. Hiche jong khu, hiche ipi ti na hin sem ham? Hiche khu AI mama mangcha a kasem ahi na. Hiche khu kasem in tin Facebook a ka upload na hile. Jan hi a ka upload le jingkah a chu kavet na hile 90,000 lang hi view a um in. Hiche lah a chu Meitei le Tangkhul ho hin nasatah a comment abol uvin Kuki te AI army tilou a hi na kipunkhom na thei u aumpoi ti tabang a hi eiho uvin nommo kisa lheh jengin ahivanga chu hita iga ki ikhatna, i ki expose deu ahile chun amaho lunggel a jong hi engsetna ichan ham khat vang chu aum e ti chu imu theina diu le eiho i future uva hiche tabang a i um thei uva ahile chun min hi hiche tabang a ija thei diu ahi ti vetsahna chu neocha AI 10 second tabang a kaga sem ahi bou ve, sir. Ale, nang hi talented mama jong nahin, na thuso ho jong hi views atam thei mama in, mi kahet tam tah hin, na thuso hi imut pumin angai jiuvin na, nang hi vet ngai be lou hin. A o bou bou ngai ahile, ahi jeng. Tua nan sei le hiche AI a nahin sem. Jani khatvei ni dunga hung ki viral Kuki Army ala hi tho, ala hilou va. Zalen gam kimusa tobang mama na. Thal hoi pipi hong ahin choi uva, Litan Sarei khong lang ahung dinga, truck ahung u khu. Hiche ka gel le, tulai tah video na, cinema hung kithang, Dhurandhar 2, part 2. Hiche khu kahin geldoh in. Asempa chun, it's a fiction movie ahi atin. Fiction inspired by true events na. Inspired by true story. Tia kana seiyin, hitobang tah ima khu lunggel na, lunggel eima duthusam tobang jong hijengin imacha khona umpon. Hiche Vachi na na kicopy lou ham? Kahepoi na. Ahile, aphain adang dang hing lut masangin hiche nanga YouTube channel a dinga na pat masa pen ti dam na. A view, a subscriber jong atam mama in 1 lakh 40 val jen ahitan. 47 lang ahitan. Kuki channel ti hi. Iti dan a nahin pat kha ham, hiche history background halkhat hin seiyo. Hiche hi sermon ken kasem laiya jong chu a video ijat na ham khat vang chu kaga hechet tapon, hiche va jong chu kana seiyin. Kei hi 2006 a pat na Shillong a kana um a chu, computer kana jil ahin, BSc, animation lang ho kana jil ahin, na multimedia lang hi. Kana jil ahin, hiche chu kana jil laiya chu thil khat ihet nom a um ahile internet a hi ihol le, sap pao, kol pao tilouva hi imacha tutorial kimu lou chu. Tulai banga hi inop nop ma kol pao sap pao va jong idei dei ga kimu jeng thei hilou na. Tutorial imu ho jong chu lekha a kijih a, a diagram toh kijih a, hiche ho chu video a ki convert thu. Hiche tobanga chu kibol ahin. Ahinla, kei kagenthei dan chu, hiche lai chu min project khat ipi ahile, ei pao kiti mong mong a kimu lou, sap pao kol pao ngen a kimu jeh a chu. Kei hin kagel ahile, tua hi ken hiche tobang kajil doh ahile, akhang thah a, generation thah a hung ding te hin, ei pao va jong ahung kijil theina diu ti ahi. Adopt, adopt nahet dia na. Adobe software ho jouse, Illustrator hita, ahilou vaile Photoshop, Premiere Pro ti ho hi eipao a tutorial a, a tools khat khat na ho explain kana bol a, YouTube channel kana sem ahi. Ajeh chu eiman tua a server ho gachoh a, ahilouleh eiman GB ijat jat ham khat gachoh a, hiche ho i video ho ga store na ding chu hahsa ahin na. Hiche a store na ding chu ahung kihol lai le chun YouTube chu a best option pen ahilou vaile YouTube ma chu idei jat jat koi thei ahi ti chu ahung kihet phat na chu YouTube channel hi 2017 a hi kana sem a. Hiche va kona chu tutorial ho hi kana koi a. Eipao va koi tabang computer langa lunglut a um ahile akijil theina ding ti ahi. Kana sem jeh a class ho jong kana lah ji ahin. Hiche class kana lah lai a jong chu computer neilou hon jong tampi ana kichoh uvin. Hita chu aban ban a hi tutorial kahin bol tou tou uva ahile. Tua igam ahung boi phat na chu news lang joh a kahung kilut kha ahi. Hitia 2007 a nana pat lai a na, tutorial a nana pat lai chu na channel min ipi ham? Hiche la Kuki channel ta chu. Acha, Kuki channel. News a na che lou. As a tutorial coaching class. As a tutorial. Gmail hon, aneo pen a sei ding a chu na. Gmail iti kihon ham, email ho na. Email iti kihon ding ham, ahilouleh email a kona chu letter iti kithot ham, Gmail iti kithot to ham ti ho. Hiche ho chan gei jong hi online platform lang ho jong hi tampi kana hil chu. A view, subscriber view ho na tam tho am? Hiche news tah tah na hin phon masang in. Hiche lai a chu tam lou. Mi, hiche lai a chu alhangpi a koima jousen smartphone kichoi jou nailou na. Smartphone koiman choi jou be nailou, computer jong koiman nei be nailou ahi jeh a chu, eiho population chu nahet chu la. Hiche chu ahi jeh a chu, mi 20,000 ham khat bou ana um chu hiche lai chu. Ale, tua news khu iti dan a na hin pan ham? News hi Burma lang ahung boi a chu kahin patdoh ahin. Burma ahung boi a chu eimi tampi ahin tongkha uvin. Eimi ho ahin en phone jiuvin. Hiche tabang a hi ka gam u aki attack tan, keiho hi iti ka um diu hitam, phai lang kahin del diu ham ahilouleh Kolgam sunga ka um den diu ham ti ho hi ajat jat ahin sei phat uva chu aphat cheng a news akimu jing jeh a chu. Hiche hi ijat inam in adang hon jong hele phante ti a chu Kol lang news a kona chu kahin patdoh ahi. Ale, hiche news na hin pan a chu boom sa jeng ham, na mu dan in? Eimi te news a kithanom mama jeng in na. Kol lang news kahin sem a vang chu hung tam tho chu. Katina chu a view jong masanga chu tutorial kisem a chu, alhangpi a mi 700, 800 bou ana vet chu. Ahivang news ahung kisem a ahile chun 2000, 3000 in ana vet ta chu. Hita chu hung khang tou tou. Ale, boina hung kipan in la, ipi hung ti am? Tua boina adia nangho kho lang, Salam Patong lang ho, na hoilai lai ho, ahung kihal in. Meitei gal ha o. Meitei gal chu. Meitei gal ahung kipat hi, gasei ding a chu keiho lang ho chu kiging lou ahi na. Keiho lang ho hi koima kiging lou. Ajeh chu boina ahung kipatna chu Lamka lang hi chu. Lamka lang a hung kipan ahi jeh a chu. Koima jouse chun hita hi ethnic a hung chal in ding, community wise a target hin bol inte ti chu koiman ana tahsan lou ahin. Ahinla ken hiche boina ahung um masang 2023 masang a hi kana sei ta chu Koubru ahilou ahile Thangting mol ho ahin suboi jing u, Meitei ho hung kal go a na. Ahin suboi jing lai a jong chu kana sei in. Kiging uvin, akho akho a hi volunteer nga beh kikoi uvin. Itiham khat a hung boi ahile, ki contact thei chet chet jeng na ding ahi, i um diu ahi kati le. Koima hin, hiche chu ana tahsan lou chu. Atahsan lou jeh uva chu, gal ahung um a jong chu, Lamka lang a boi le, police hon hin control in tin hin suthip ta ta tiu le, ajing mama a chu keiho lang khu, Meitei, thousands of Meitei hung lut noi chu. Hiche ho chu commando in ahin lamkai kit na. Commando in ahin lamkai phat na chu mipin kiting jou lou a hita chu. Keiho kho lang chu akikigin lou toh ahile. Hita chu nom tah a achai jeng ui. Ahile, Tua nangin news nahin sim ji hi na. Na news a source hi, mi a pat a nangin na call ham, amahon ji thu ahin peu ham, iti dol ham? Ken ka call jong um na, akhenkhat hin amahon ahin thot jong um chu. Ale, hichi na, hichi the Kuki che, da, na chu da pang lou chu na. Kuki channel nahin bol a pat in na, adia boi, hichi Esan te gal a hung boi a pat. News nan bol chu, ichan a phachom a namu am, i nam sunga dinga? I nam sunga phachom a kamu khat hi vang, mipin ichan ham khat na, boi masanga ana kisei, ana tahsan lou ho vang chu. Tua hi ichan ham khat na vang, develop ma kahe chu lamkai ho vang kahe poi na. Lamkai ho, hichi chan gei a nang bol jeh a akibol le ti vang chu akihe pon hijongle. Mipin vang, hichi tobang hung lhung thei ahi, hichi hi hung um mai thei ahi tia kiseidoh ho hi, amahon kigotna khat ana kisem pau chu, aphatchomna tah khat na kamu in chule, aboina ho jong hi masanga chu Churachandpur langa boi ahile Kangpokpi langin hepha lou. Kangpokpi langa boi ahile Lamka lang hon ahepha lou ahin. Ahinla tua hi, hichi news mangcha a hi, hoilang boi jongle, iphon ahile chun, alang alanga hi, ahung kihetto teng le hi, pohnatna, kingainatna hi umdoh a kamu e. Ale phat hung che che le, na subscriber jong hung tam che che in na. A reach, aphat na jong hung tam che che in abanin, chomkhat jouvin hung boi kha in. Hichi aboi hi itobanga hung boi ham ti, mipi hon ahetna diuvin khatvei toh. Na seisa ding jong chu katahsan in, jong leiset tua i kihoulimna konin na. Itobanga na channel, Kuki channel chu ana boi ham ti chu mipite dinga khat hin seiyo. Hichi hi, a reels ho jong kasem ji a, aban le video, Meitei hon army ho ana kapna ho, ahilou ahile Meitei hon eimi kho ana hal louva ana bulu dan ho hi, a video a kakoi a, a subtitle pa khu, sappao a kajih ji a, kakoidoh ji le, email a chu sermon sei ti talou chu. Nikhat na hi aja tel tel a, YouTube ma kona hung kithot chu. Aman hichi tobang thu complain ahin bol e, aman hichi tobang ahin sei e, na video hichi pen chu hitin asei e ti hi. Dim jeng chu Meitei hon aphat changa complain abol pa khu YouTube ma kona message chu dimset a kimu ji chu email a. Hijeh a chu, chomkhat, kum khat sung hi na video, na channel hi na control thei lou ding kiti. Kei a. Hack jong hi deh lou na. Hack hi lou. Ita hi mo um jeng. Mass, iti sei da, mass report ti ding ha. Na, mi tampi kihouto uva, thakhat na complain bol jiu chu. Hichi tiang le khun YouTube hon jong, a video vet na uva hile la, imacha ase um lou na. Imacha strike um lou. Ahivanga chu mi tampin report abol jeh a chu. Hichi chu amaho dan dungjui ti ding ha. Hichi dungjui a chu akha u hi. Hichi hi, ana kithang mama jeng in na, eimi ten jong ibol tho uvin na. Kibol. X langa jong, Twitter langa jong hin, koi ham khat, fake news hin phongdoh ho, pipi ho, thudu, thuda lou ho, mi prominent thim ho hile, tun lha bol u te kiti le, one, two, three, group jousea hung thang in, report, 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 kiban bol le. Jan kah khat, ni khat ni ni sunga, hichi Twitter account pa chu block jeng ahi tan na. Hichi tobang ma chun ken jong kana panla na khat hin sei leng. Hichi tua flight ticket booking ho khu na, algorithm khat aum in. Flight ticket hi tua mipi ten jong hichi eini kihouna na ngailha hon jong ahet diuva kadeisah ahin tin. Flight ticket kiti hi hichi ihung boi lai tauva, Imphal to Guwahati, Imphal to Dimapur, Imphal to Kolkata, Imphal to Delhi. Na, a main hi Imphal Delhi, Imphal Guwahati ahi jeng in. Ahilouva le, Guwahati Imphal, Delhi Imphal. Na, hichi teni ahi jeng in, ale, ipi ti kana bol tam tile, group, WhatsApp group kana jaona jousea hin. Hichi Delhi to Imphal flight ana check uvo. Hita, example a, ken Amazon a pat in kaha man jin. Amazon a khu Delhi to Imphal, date hijat ni le, passenger hijat, tia i time a i vet chu na. Abana i vet kit, i vet kit, mi 20 30 bangin ahin vet chu. Alen na man chu na, flight man chu kal jeng chu. Hiti chu just algorithm a um in na flight a hi, mipi ten ana het diu. Ipi jeh ham, ipi jeh a hichi kan sei ham ti le, May 3rd, 4th a i hung boi uva, airport i hin jot sau sau lai ta uva. A ticket man pa 30, 40, 60, 70,000 lang lhung ahin na mi khat na. Hichi chu ahin. Ken jong tamtah kana bol in, mi tamtah kana call, ahilou le personal message kana thot, naloi ho toh Delhi a pat Manipur, Imphal chan ticket ana check so sau sau vo, ani pi pi ni jong le, ahilou Delhi to, Guwahati to Imphal ana check vo, ti vel kahin sei jin. Tamtah na pan na kilai in. Within 5, 10 minutes a jong na, 2, 3,000 a khan jong um ji hin na. Hichi a phatchomna khat. Ajeh chu, ipi ti sei dam, ei pau kisei di le, jong um mo, jong um mo kiti tuma khu na. I mai chu imacha tilou chu, hitin kimo khot khot le. Hita khu hung na doh di chu. Scabies tobang ma, na ti tha tobang hung um doh di chu. Hitobang a khu. Imacha tilou khat, imacha helou be khat. Ticket i hin mo hol hol, search i hin mo me me le. Algorithm chu ana activate ta chu. Ti chu aman hung kal. Hichi thil neocha. Esan te kithopin thei pen u. Flight man chu kal sa di ti khu ani hin. Ale, abanin, Kuki News chu iti dan a na hin pat kit ham? Hichi chu ahi thei lou phat na chu, mipin atamjo pi hin WhatsApp ho a hi contact in bol louvin. Nang na thip ma hi le imacha kihe tapoi, ahi thei ahi le agang thei pen in hin bol gang in ti ahi. Ahin sap sap jeng u le ei a le YouTube ki control thei talou ahi phat na chu. Athah khat kan sem kit na, hita chu Kuki News chu kan thah sem kit ahi. Ale, Kuki channel le Kuki News a content a, akikhe na ipi ham? Esan ten complain ahin bol thei lou na diuva, ipi na bol am? Ahi ti phat na chu alhangpi a hi, tua Kuki News a hi Reels ho a jong amaho a ka upload talou na. Amaho a ima ki upload talou, athu jeng bou a kisei ta chu video jong jao be talou. Hijong le athu chu alim a um ahi le, alim a kona chu athu chu kasei tho na. A video a, alhangpi a chu a video ho vang masanga tobang a chu kijaosah talou e. Esan te hi pang kom le, ipi ham khat bol cha ding ka gel jin na. Ajo sei dan dan u bang chu, jani khat vei dunga nangin jong nin thot kha in chi Paomilun toh ka kihou nau na. Esan te Facebook la dunga viral. Kana ngai le, apau kihelou vanga, LT Col Muan ti ve to, LT Col Muan. Mi mol ta hi din na, Lieutenant Colonel ti jong sei thei lou khat chu le, amol hi din. Ama, a last na an sei chu, ama chun life threat amu tai, ti vel an sei na. Ahi ti jeh chu, a fake toh hung peng thau he kati jin na. Drama. Ahile, tua sin na news, Kuki News hi subscriber ijat hitam, a views alhangpi a, ijat jat vel in a view ji am, a comments na pan a, a comments nana sim ji tho din, hicha pan a hi, ichan a penetrate le ichan a phachom ana mu am? Hiche va hi, tu le tu a hi subscriber hi so, 40 plus hi ana, 50 lhing jep nailou ahi. Hijong le, comment ho vang chu, ei nam sung thu isei teng le chu comment vang tam chu. Ki oimona chu tam ta chu. Hijong le, ki oimona ti chu, kei ei oimo va, ahilou vai le, hiti kha ti ti chu hilou. Khat le khat, i nam sung hi, hiti ahi, khuti ahi, ti lang pang na. Hiche lang ho vang hi comment tam mong mong ji chu. Ahivanga, jat dang nam dang ho thu isei teng le chun, imacha comment khuti tah a um kit lou chu. Eimi te hi burning topics na, the Kuki media pa dan dawa hi burning topic, breaking news lang ahilou va hile, eimi te kithanom be lou ti dam. Gal aum lou va hile, imacha kikhel lou. Gal aum teng le gal lang bou kigel ti khat aum jin na. Hiche hi eimi te dinga puna um mama hin. Hiche iti dana daily a upload na bol ham, ahilou va le iti dana na bol ji ham? A timing na set tho ham? Timing um lou chu sermon. Timing um lou, aban le itiham khat na, imi isa ten alhangpi a chu breaking news ti jong le hen. Thil mi jousen ahet chu kasei nom kit lou chu. Ahivanga i nam i gam a dinga hiche hin tong kha thei. Ahilou le, i gam i nam hi chichan gei a, i kiven u angai tai ti ho hi, poimo kasah teng le vang chu kabol. Nang hi, adeh in eimi YouTubers um lala jong technically na, technology langa hi, he sang pen nahi ding katahsan in, nang banga he umlou ding, kei dede bang hi zero kahi jeng in. Hilai chu ana hin sei, storage dinga man di ti chu, kei a jong YouTube kahin bol kha hi, storage purpose ana hi in na. iPhone 10 kachoi a khu 64 GB bou. Le kum 7 lang hung kichoi ta chu 16 Pro, 16 Pro kan cho a, kacho a chu amasa 64 GB bon kichoi khop ma, 128 GB jong la khu poi kate, 128 GB kan cho le. Hoilai lai mi pipi ham lim ho hung kila le le hung full pai ta na. Hung full pai phat na hi video ho la delete dila pa mai. Phat sia la koin va transfer jou jou di ham ti hu na. Hicha khu loi ho khat in ahin sei kha in tin. YouTube channel khat bol in lang. Hiche YouTube channel a khun na video ho khu upload thu thu le chun. Na upload phat le hon private a koi le chun koima jong ve thei lou di, nanga dinga storage hi jeng. A clarity la imacha down lou an ti le hita chu kan bol le. Abana khat le ni ka kan mo bol bol le hung che kha hin na. Ka bol ti lai jong kana sei tan dukan hong to bang ka hin. Ka dukan a thil na cho va le dukan chung hung len che che ding. Pan dukan a pat na variety store, abana departmental store, ban le Mega Mart chan jong hung hi thei ding hi kana tin. Pathen lungset jal in a che hoi ti di ham na, mipi te a dinga jong phachom ta hung hin. Ahin la, icha kan sei nom khat chu. YouTuber, eimi YouTuber kiti teng le na. Khat le khat hi ki engse ding hi pon na. I doi uva chom che. Kei ka um vanga, nanga dinga a setna um chom lou. Nang na um vanga khat a dinga a setna um chom lou. Hinla hitobanga gel thei lou jong ana um veve jin, kana ja jap jap jin na. Hicho vang hi, ana hethem diu ka tahsan in, kei hi news khat cha kana sei ngai pon. News dinga, news sei dinga jong phat ka nei lou hin na. Kei chu adang dang ho to te dinga kei hi full time. Full time a hin natong ka hin. Army ka hung retire vanga bank a security officer ka hin, office kai veve ka hin. Tia chu phat nei dan dan a khat le ni toh ita talk show interview tobang kinei ji tho hin. Nanga khu hile daily news tobang hi kinin na. Adang ho a khu jong daily news tobang khat a khu hile nanga chu hile static na, nanga static na umna mun a, na touna mun a news na bol hin. Abang khat hile amun a gache uva, kidouna ho chan gei video pipi ho am ahin upload. Na, adang khat hile lasatna ho, ti hi society a dinga khantouna sign khat ahin na. Hiti chun ka gel in. Atam lai chan a, atam hi ding, aban le quality jong hi ding. Chi nam mipi ten hethem din ka den. Nangma ngaidan ipi ham hichi toh kisai a? Hichi hi na, sermon ken, ka channel a ang ka sei tan. Social media kiti hi eiho dinga athah tobang ahin. Hijongle, ajah dan hi them u te kati. Na, ajah dan pa vang hi i them pouvin. Tua Meitei ho bang khun, amaho setna mong mong sei louva thu sei thei u chu. Ahivang eiho chu social media hi iti i man u ham kei ka lung adong in. Status ho jong khu ve leu chun, i lunghanna, adan chu, ajinu le ajipa hung kina ahi jongle, ajipa na ajinu dehna khu status a koi thei chu. Kidang chu, eiho hi na. Ahile mi khat chun thal ahin choi a, melma ahin kap ma hi jongle, hichi chu ga kikap doh in tin. Hichi chu ama chu milian pen ahilou ahile, abol thei pen dan a khu kitah doh, hicho vang hi ken ka dei poi na. Ahithei ahile social media kiti hi i man them ahile, thal sanga jong hat jo ahi na. Thal sanga jong hat jo ahi. Hijeh chun eima phatchomna ding, i society tongkha lou ding, hichi dungjui a chu mang u hitin. I society khantouna ding langa mang u hitin. Tua na sei banga chu mi khenkhat in la langa abol ahile, la lang chu kitup tah a bol hen. News abol ahile, news kitup tah a bol hen. Ahivang eiho hin social media i ti teng ule, i vet na ahile ho langa jong kimang ta na. Ipi pi ham tampi a i man u chu. Tua sap ho khun, sap te channel ho jong khu, gospel channel um khala. Hicho ho i vet na ahile min Pathen thu sei chu. Ahile, tua kei sei tabang ho, ahilou le current affair lang ho jong min asei ahile, current affair a chu iti kiven ding ham ahilou ahile, hiche gam chu toh, hiche gam chu akiboi ahile, itobang thuthah um am ti khu min aphon ahi. Eiho chu hiche chu hitalouvin, khat le khat kinelna, khat le khat kidonbutna a social media a iman u chu. Example a gasei le hen, tu le tu a Lamka langa ministry sem ihet soh kei u ahi, amin ga phada jong le hen na. Ihet soh kei u ahi. Amaho ke akihoutoh ngap ma ham kati ji chu. Khat nin tunia A ahin ti le, khat langin B ahin ti ding, khat nin C ati ding. Social media hi kinahna platform a inei u ham, ahilouleh kidemtona platform a iman u ham, hiche pa vang kadei poi na. Pathen hou ho, ahilouleh igalsat dan ho hi midang het dingin vang bol pou te. Ikhantouna diuva, eiho le eiho het dinga phatchom a um le vang bol u hite. Ahinla, igam inam a dinga jong phatchomna hilou, ama macham a dinga jong phatchomna hilou ho vang hi tahdoh da leu hen kadei sa e. Hiche nan sei hi thu phatchom tah ahi na. Adeh in YouTubers ho, kei hi subscriber lang jong kalunglut pon na. Aban le monetization adu da ti ho vel kalunga jong um khalou hin. Hinla, thil ibol a hung kimonetize a, thil khat hung lut le chun, okay. There is always welcome na, but there is not the desire. Hiche alungtup pipen ana hilou, kati nom in. Tuchan a jong khatvei cha, ana like uvin lang, share, subscribe, khatvei cha kasei nom lou hin, miten veu hen lang, ka content, ka thilbol hi adei uva, na, alunglutna lam u hile, amahon a subscribe, phone choi thei khat in iti subscribe dem ti chu het jeng hin na. Ti chu amaho khun a kanga jeng in. Hinla tua nan sei la chun points kahin add be nom mi a dinga phatchom dia kagel chu ipi ham tile. Mihem khat in thil khat ibol teng le hin USP, unique selling point na. Unique selling point kiti um in, example a, unique selling point ti chu ipi ham tile. Thil khat najoh dinga le ipi pen tah ham nanga dinga strong point najohna dinga. Maggi, 2 minutes na. Maggi chu 2 minutes a kiboh naneh jeng ding ti khat na chu. Ahilou le Coca-Cola, thanda ka matlab Coca-Cola. Ta thil khat keima strong point hiche ahi, hiche ahi, hilang ahi ti khat khu na. Hitia chu bol ding ahin. Tua kei a chu ahile, kei chu just ka clear jeng in, kei chu lamkai te i society sunga a aimit ha dom ho toh kihou ding. Hiche a pat na social reform, nampi sung reform bol ding. Aban le lamkai ho, amimo ho, halkhat highlight bol ding. Neh gu cha gon ho highlight bol ding. Abana amidom ho koma lamkai lubo ho a pat na mipite hil, kithuhilna nei ding. Ti ho vel lang hi ka focus nom in na. Hiche hi kei a hi abang kom le hapta khat a khat hijongle kholou, ni le thum hijongle kholou. Adang ho chu ahile breaking news adu da ho chu ahile amaho chom be kit hin. Pachat um mama in adia breaking news ho khu. Mun tin gam tin a lhai le le diu na. Hichu kho hin, hinla khat le khat kiseiset toh ipi phatchom ham. Kei um hijongleng adang te a view tam chom ding le hilou va na. Hichu kho hin, ahinla mihem khat hin ihatna khat aum in, ihatna ti chu eima dinga ibol theina, eima dinga special skill na. Nanga hi na mainly na special skill hi editing lang jong na them in na. Mipite vet nom nom thei dingin thil thu le la chom chom na hin sutu in AI kiti chu AI in thil jouse abol thei. Ahivang abol thei ding pa chun abol thei ngai na. Gari khat kinei dingin, gari chu akena jong lhai ding, lam su, lam koi a jong lhai ding, a driver um ngai hin na. A driver um lou le gari chu ipi ti lhai dam. AI chu gari hin, nang chu driver na, nang hi driver them tan hin. Kei hon gari katol thei nai pouvin. Ol ol a hung kisil ding hin tin. Ale, chi tua in jo nan sei kha jet. VV le UTV na. Nang hiche kan dona hi, na news, na channel bolna jong ana sot dan, lamkai tamtah toh na kihou jing e ti thu jong het veve hin na. Thu hi thu tah na het ding hin. Hiche UTV hi iti dana hung fail kha ham? Nangma mu dan in. Hiche hi keima mu dan in kei comment ding dol vang chu ahipon hijongle kei lunggel a nei doh jeh chun. Hiche hi Alen ding kichu jeh e kati nom e na, Simon. Alen ding i kichu jeh u. Tua jong hi i nampi lhahsamna hi hoitah a gel le chun, koiman i thunei nau hi ei sanga bol thei jo, i pehdoh nom lou jeh u. Hijeh a hi tunia i genthei nau hi sang ahi. Hithei hen lang hile vang chu, tunia lamkai ho jong hin, itiham khat na i lamkai nau hi adih tapoi, mipin adei tapoi iti uva ahile, mipi dei chu ipi ham, hiche chu pedoh thei u hitin, ki sacrifice thei leu hen, khat le khat, hitia hi chance kipeto thei le vang chu, i nam sung khangtou ding ahi. Tua, avetsahna gari thu nan sei in, gari thu a tekahna khat gasei le hen. Gari khu i tol teng le breaker um chu la na, lamlen a breaker ana um teng le, breaker ho jouse khu, aumna jouse a khu ol tol ding ahi tina hilou pi chu o Simon. Akhen khat breaker khat chu ha tol a tol le chun gari ahat jeh a chu akitalam na het lou mai thei chu. Ahivanga breaker khat chu ha tol a na tol a ahile na len lhah jeng ding na gari jong akhup khup thal thal a leng jeng thei chu. Ahivanga hiche breaker chu iti ei ting ding pa chu iti gari tol ding ham, a speed ijat na tol ding ham ti pa hi i hetthem lou jeh uva tunia i nam sunga i boina pau hi sang deu deu ahi kati nom e nai. Aphai hiche speed breaker nahin sei le, kei jong kalungthim a hung kilou in na. Lamkai ibola kilheng ham? Breaker tua, breaker nahin sei tan, breaker achi khat, abang khat hi gari hat lhai le kihelou, i ol lhai le kihe, ahilou vale, abang khat hi i hat lhai le kileng mang thei na. Ahi chu okay, general ahitai. Lamkai ibola kilheng ham iti le, speed breaker hi gal a pat a i vet le kihe thei chu, experience ho dinga na. Hiche, amai a speed breaker hi akihat lhai le kihelou ding ahi, kihat thin lou ding ahi. Hitobang he ding chu driver hi ahung hi teng le, a gari chu hung nom ding chu. Hitobang, hiche tobang he ding chu lamkai a kilheng ji chu. Milham khat ahile, milham khat jouse, milham jouse ahile chun ipi ham lamkai hina, kana talou pia, na. Hiti chu lamkai lhen teu hi special skill, bol theina, hetna, china, thepna nei a kilheng ahiuvin. Lamkai chu na, Simon. Lamkai chu gari tolpa tabang bang chu. Tua i sei tabang a chu. Lamkai chun gari ahin tol khel a, breaker chu atol ding dan ahet lou a, a accident pi ahile, amipi jouse chu thi ding chu. Itiham khat na safe tah a toldoh a, breaker um le umlou kihelou hel a, atoldoh thei ahile chun, amipi a gari chunga tou hon jong breaker um lam helou na, nomtah a lamlha thei u chu. Hiche tobang bang chu kati nom e. Adih e, hiche lamkai teu hi driver toh tekah ding hile, atekah ding tamin na. Mi khat in driver pu hilai nakham le sum hal khat hin pe beng e ti le, kikham lou nei ding mun a jong kham jong atamin na. Ama dei bang bang a side income amu na dinga gari chu kham jong atamin. Jong nan sei chu lamkai ken jong kana mu dan tah hin, written proof, black and white a proof aum lou jeh in amin vang kila thei pon tin hinla. VV, UTV hin nei u hi atil in ahung ki, ahu chu ana sa mama jeng in na. Mi aja ja simin kasam ahin nei uvin na, kasam kiti lai, mi jousen ahet jeng hin. Kitepna, oath taking. Kitepna ahin bol, ahin nei uvin. Ahile, mi masanga pat a ana um ho na. Atese lang ho ti ding ham, asifu lang ho. Thal choi la asifu lang ho hi ana elam u ti ding ham. Amaho le amaho ana kicha jep u ti ding ham. Hiche ho khangthah ho hung hat u le, akihoupi pi kasuh ding ham ti lunggel nei u ham ti khat in jong ana um in na. Ajeh chu UTV hung kiphut a chu, tun vang kisonpi um mong mong tai. Frontline jouse hi hung bit tante ti le, a UTV sung chu hung keh kit tobang a sunga doha hin bol ai tia bol um in. Tua nan sei chet chu lamkai a dinmun dalha nom lou na ti chu very valid point in kagel in na. Italy ten unification ana bol lai uva, Unification of Italy a dinga ana lamkai Garibaldi kiti pa khu. Aman Red Shirts kiti thingnoi ho ahin lamkai a, tia agam khu class 10 lai ana kibaihat ahin, abanin graduation line jong story hi kan sim to kit in ahile, ama hi very interesting personality khat jong ahin. Agam in unification ahin mu a chu Prime Minister ding dol ahin. Ama hin mopona deilou a, Tuhin unification aki achieve tai, zalen akimu tan. No, phatah in vai hin hom uvin lang, tia, akholanga kinung chia, lekhabu ajia, lekha sima, lou akilho ahin. Hiche tobang hi kinom lou dan ham, eimite, kei kahi lou le, kei kahi lou le, kiti nom tobang na. Hicho hi, inampi sung uva um mama jengin hiche halkhat ichan a control thei ham. Kei kahi mo tai, kate tai. Ahilouva le, in search of eternity na. In search of eternity, Pathen thu langa lut tange. Nam lang, nampi lang hi adang ho khangthah hon hin po tauvin. Ti thei kium le hin pha ding hin na, lamkai ho hi. Hiche UTV chungchang chu na, Sermon. Neocha gasei be lang. UTV aphatchomna chu ipi ham tile, Thadou, Vaiphei, Gangte, Simte, Zou, Hmar umlou chu. Abona hita chu thinglhang mi, Meitei in atohkha jouse chu kisukhom a pan kila hi jeh a chu. Hiche chu mi tampin ana kidei hi chu. Tua hi alhangpi a gasei le hen thingnoi hon jong ana mah da tan tin. I thingnoi neisa ho hi hoitah a ve le chun, Telsing in alamkaina chu Telsing bou lut chu. Vaiphei in alamkaina chu Vaiphei bou lut chu. Na, hiche tobanga chu um hi bou chu. Hijeh a chu tua hi pangkhom u te iti u jongle, a leader ding dalha nomlou jeh a chu pankhom ding chu nomlou chu. Hat ding kinom soh kei, ahivanga chu i panmun dalha nomlou tampi aum jeh a chu kipangkhom theilou na. Ahile, tua jong hi thil khat kasei ji chu, mi tampi koma kasei chu ahile, mi jouse hin Kuki ati popo, Kuki te chu mi phalou a igel u chu. Kuki te chu gal dei a igel u chu. Eihon gal dei hitin, dei hih jongleu hen, gal inei nei jeng diu ahi, gamtum imu tokah uvin. Kivaihopna tum khat na. Kivaihopna tum khat inei tokah uva hi gal inei diu ahi kati ji chu. Ipi jeh ham tile, Kuki chaten gal dei utin, dei hih jongleu hen, gal in Kuki chate eilha lou diu ahi. Ajeh chu gamtum, kivaihopna tum khat inei lou tokah uva hi gal in Kuki chate eilha lou diu ahi. Ajeh chu Kuki chaten gal inei jing u ahi, gam inei jeh u ahi kati chu. Tua ichenna ho hi eiho gam chu la. Ahile hiche min lahpeh ding eigot teng le gal inei jiu chu. Na, eiho inop jeh uva, tu chunga Meitei ho bang chu Kuki ten gal abol masa uve kiti ong, kiti lou chu. I gamsung u, forest reserve ho po uva, abol uva, in ho demolish abol uva, ahin suhset phat uva chu, keiho thinglhang mi right hoilai a neikoipeh u ham? Ipi bol a respect nabol lou ham tia rally kiche chu. Na, rally kiche le, hiche gal hung soh ahi chu. Mo a tu langa hi, aching athem kahi ti hon thu asei sei u le, ahilou lang langa aseidoh thu hi a. Kuki chaten gam inei jeh uva chu, i gam uva kivaihopna aumlou jeh a chu, min eivaihop khum jeh a chu, gal inei jiu chu. Tua jong hi, Kuki chate hin, gal dei u hitin, dei hih jongleu hen, gal hin eilha lou ding chu, atum a kivaipohna khat inei lou le. Ajeh chu gamsunga thu kinei lou. Nangin jong le insunga chu midang khat in vai hin hom hom jeng le, iti chamna um thei ding? Na insung chu nangin jong, na kichohsa, na in kisahsa sunga chu vai nahop louva, midang in vai ahop hop mai le chun, na kitoh lou ding mong chu la. Hiche tobang chet chu ihiu chu tua Kuki te dinmun hi. Gam inei u, kivaihopna kinei thei lou. Mi thunoiya ki um um jing. Hijeh a chu min i gam eihin chu teng le gal kinei pei pei jeng chu. Hiche chu kasei nom ahi. Hiche nasei chu adih lheh jengin a, mabana jong hung um be be ding. Tua Litan Sareikhong lang, Chassad lang jong gamthu, gamthu hin na. Ahinla, i mitmo na tau ipi ham tile, injo na sei kha chet. Lamkai ding thanom. La, be le phung ngen a kiche na. Hiche sangin, kei hi aneo jo hung hitange. Alen ho, aching jo hon hin bol uvin lang. I hatna thei ding hile, kei ka chapang jouse kila jeng uvin lang. Ti thei ki um le hin. Hiche chu um le, hiche chu um le, i nam sung uva ipi bol a boina um ding. Tua jong hi vetang o Sermon. Kangpokpi District, Tengnoupal District, Churachandpur District, Pherzawl District, ahilou vai le, Kamjong District, i um u chu. VV um soh kei chu na. VV um soh kei, hijongle Tengnoupal District a VV ho chun iti a Kangpokpi a vai ahin hop kha uvam. Iti a Churachandpur ahin lho kha uvam. Alho lou chu, ahile, amun a um hon jong vaihopna ding thuneina apeh nom lou chu. Hiche hi VV ho chu ga gel le chun, VV a lamkai ho chun, thingnoi ho a oimo diu chu. Thingnoi ho chu ipi bol a oimo diu ham tile, thingnoi hi jat jat nampi sepai kahi nati uva, khat le khat jong pangkhom thei lou ati tiu chu. Ahile tua amahon VV ahin lamkai uva, VV ho sese suto te tiu jongle, nom lou chu. Hiche nasan chu nom kit talou chu. Amahon ana tem u chu, thingnoi lamkai hon na lamkai na lha soh nom pouvin, na kitoh nom pouve ati uva adem u. Ahivang amaho tua VV lamkai a ahung pan u le, VV lamkai ho nasan jong chu khat na umkhom ding nom lou. Keima gamkai a kei a leader kahi. Hiche chu i kipunkhom le kei ipi dinmun a nei pansah diu ham. Na, hiche type chu hi chu. Aban le tua hi ken Kuki chate het ding khat na kasei nom khat chu ahile, Meitei toh hung kidou uva chu, Meitei toh boundary ho sese kiboi chu. Ahile, Tangkhul toh boundary ho boi lou piu chu. Athengpet na sei leng, tua Chahsat lang ho hin Meitei gal chu khuti tah a ahet lou piu chu. Ahe pouve ti leng, pan ala lou piu chu. VV a jao ding iti jongle koimacha hung pang nom lou chu. Ahivanga chu tua hi amaho lang boi ta chu. Ahile tua boi louna hi ipi ham tile, Pherzawl lang ho boi nai lou chu. Na, Pherzawl lang ho boi lou chu. Pherzawl lang ho jong khun damsel a hita khu kadam sunga um inge ati thei lou diu chu. Tua amin phah da le hen Melong ho ti ang te. Na, Melong ho khun ahin bol ni niu le amahon tua jong asei pat ta hola. Kho ijat ham khat kigom khom a, hiche ho se khu Pherzawl District a nei chonpi uvin tia athum u khun na. Hiche pa khu ahung nop lou ni teng u le amaho jong hung boi diu chu. Ahung boi teng u le khat lang ho jong chu kihet mosah kit le iti ding. Hiche ahi, ahithei ahile, tunia hi kei chunga lhung nai lou ahin, ahithei ahile ken pan lang katin, kei chunga hung lhun teng jongle amahon pan lahna ding ti pa lom kikoi ho khun het kha ti ba ha. Thinglhanga i chen lai a chu, tuni le amaho lou a kon ding, aban le amaho lou a kon ding, kilom chu na. Kigoi to chu. Hiche chu, nang naga kon lou vai le, nang lou a, nang naga kon lou nate in chu, nang lou a kon ni teng le hung kon ta hi vet tau. Hiche tu tong tai ma chu tua hi. Hoitah a i bol u ngai chu. I bol lou jeh uva chu. Tua amaho hi lang boi bou chu keiho ka boi hi ve tia i kidon se lou pau hi. Hiche ken ka pohnat pen chu. Ahithei ahile, amaho lang chu a in kitong kha a, a in a lou kihal lha ahi tah le, a in a lou kihal lha nai lou ho chun pan hal a i lah diu. Ahile, hi lang an toh kha teng le, a toh kha lou te chun pan hal a i lah uva ahile, hiche chu i nam sunga kitohna um di chu. Tua hiche chu i bol lou jeh uva, a toh kha na lai lai bou in pan i lah u le, Kuki chate hi i chen khompi hon nasatah a i noise u ahi ti chu neocha ka seidoh nom be ahi. Tua nan sei chu, tumasanga kana houpi KNAB te State Councillor na USA a pana, Pu Thongkholun jong ana seitan. Manipur lang, India lang mite hi na ching thei uvin. Boina um lam, boina hi ipi ham jong kihe lou tobang in asei na. Hiche adih mama jeng in, tu chunga e sante toh hung boi le, boina hi hiti ham ti hi, pankhom dia poimo dan ihin he pan uve ti kha jong asei na. Burma lang khu le iti chana khu ana boi jing ahin amaho hin unity chu ipi ham ti he uvin. KNAB akiti le, KNAB na um jeng uvin, that tah in, akala, ipi ta, TD, ipi ta, TD ha, ipi pi ha khat, chu khu sim tham lou, um jong le na. Hiche amaho a dingin, amaho a panin, jil thei jong tam tau min. Hiche i nam sung hi gel le. Okay. Sea kidoi ding tapoi ti hi thei lou chu. Because eimi i nam i chi sa na. I thisan, i naisan, i tahsa kibapi, i ham le pao kibapi, khat le khat variation um jong le, i nam mi khat hin tin kihet mosa thei lou. Noi itia hi, kana tapoi tia hi, thasetna thei lou. I chanin boi jong le, miten ngai hi jong le, sei sei ngai, asei thei chun sei sei ngai. Abanin, adin Kuki kiti hi business hub, business center a mang jong ahung tam che che na. Chu hi, Kei chu, I do what I do kati mai. Hichu chu kahin expose jing ding hin tin. Nam min khat kigop khomna ding sanga, neh muna ding, sum le pai muna ding bou a kimang jing, amang nom atam jing in na. Hiche ka thim a kei hin kei chu ka oi lou. Aban le, anom nom, counter hin bol nom nom chu always welcome. Kei counter in ha bolna pen chu kasei da ham, Sir Mon. Khatvei kapa bei a chu kei Lamka a pat a khu Kangpokpi kan jot chu. Kangpokpi kan jot le ka sakhao a hi cash a chu 7000 ham khat kanei chu. 7000 kanei chu ahile, VV ho lampi kah a um ho dinga tui cho tin, theitui ho cho tin, nehthei ho cho tin, ta ho kan cho, 3000 lam kasuhmang ta chu. Kasuhmang le ka sakhao 5000 bou um ta na. 5000 bou um ta, ahile kahung u le, VV ho jong chu kan hop tou, VV hi an lang samsau jong le kan hop tou, kan hop tou. Hita chu kahung u le, amun tina chu mi khat hin pen khat le notebook khat ahin kichoi doh a, hijat na pe ngai hi, hijat na pe ngai hi, ati le, ipi, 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 ipi le, kahung lhun jou lou ta chu. Kilhung jou talou. Ahile, 1000 seh seh kinei ta, 2000 ding hi ati uva. A 2000 chu pe ding kati, ahivanga chu, a 1000 seh seh chu kanei in, 1000 hi peng katin, 1000 chu GPay tange, online a bol tange kati le. Nampi sum ki GPay ngai lou hi. Eiti khum. A seipa hung chu kavet le chapang chakhat hi chu. Ahile kei kanuisat nin tin, keiho hin la nampi ka GPay, ka GPay jeng uva, a sang tel, a lakh tel a hi ka GPay u hin, nangho nampi chu ita ki GPay thei lou ham ata. Midang khat chu GPay kabol a, ama chun a cash a eipeh a, kapeh chu. Hiche chu kasei le, counter chu nasa ta chu, hiche vang chu comment chu na tam ta chu. Ahivang mi khenkhat in ei support tho chu. I gam i nam hibang hahsat lai tah a, kijot tona ding lampi khat sunsun in semdoh u le, hiche eihon business bolna i nei kit uva, agenthei a hahsa, athi amang ahilou ahile kin nei dinga hahsa tah a lamlha ho, hitia hi tax i don kit pau hi phamo kisai ti hi kana sei ahile. Hiche vang chu comment tam ta chu Sir Mon. A comment chu ipi ham, thread lang dan a comment ho chu um. Comment chu, a comment chu thread lang hilouvin. I gam i nam a dinga na lamlhah na diuva genthei hahsa ka ding uvin. Hiche va cheng khat cheng ni ka thum u le ipi bol a hitia na sei ham ti hi chu. Cheng khat cheng ni thum u le pha ding ham na, amahon rate a fix uvin na. Second hand bel, second hand bel kihong tha bangin na. Select a du da ti ho um sa uvin. Kei ka che kha nai lou hin, kei che kha leng vang chu kimai tho ding. Kei chu kamai ho ka tom chu. Kamai ka tom a na. Mi khenkhat chun, Chandel lang ho chun i het no chu. Chandel langa jong chu lampi ka het lou jeh a chu ka kingah pa chu. Ka kingah in tin jet langa che ding ham, vei langa che ding ham ti hi ka ga sei u le. Gari chu chomkhat ka kham u. Abana chu aga la chu ka ga vet nai le mei kiti in tin. Hiche lai a khu mei kiti e, VV ho um hin te ta ka che u le. Ana um ta be u. Hiche langa hi e tiu lampi chu. Hiche langa che ding ahi. Ipi na bol den uva lai chu gari nan kham ham, ipi na po ham. Nangho kham thei na po ham, tin tin. Ipi pi ham a sei uva ka gari jouse jong chu a hon doh u, a check u, na nop chan chan check uvin imacha mu pouvin ati lampi ka het lou jeh uva ka kingah u ahi ka tiu le. Jep ding, voh ding i got ding u, tua gei tah a na hung uva. Hilai a khu gari nan kham pa kit uva ipi na sel u ham, ipi ti ham tia. An ahung lunghan phat uva, ka mask ka lah doh in tin, kei hiche tobang ka hi, kei hiche langa hi, hiche kin a ka hung ahi ka ti le. Hiche va chu i het phat uva chu kiphat lam kit uva. E, sir pa, sir pa, che o, che o, nang na hi lam ka het lou hi ti. A langkhat na chu ken hiche pa koma hung chu ka sei chu. Kei ni het jeh a chu tua chu ngaidam na thum in, lungdam sel a i kilha uvin, ahinla mi lham ho mai mai hung hen lang, na het kha lou ho, hitin bol leu chu, ichan gei a, a lungmon nau ahilou le, ahung kineppi na ho chu, mo si su ding ham ti hi, na gel doh u ngai e. I na, i jat mi, i nam mi ahung ahile, phatah a bol ding. Jat dang nam dang tax na la u le la uvin. Eimi chunga, i genthei hahsat lai tah hita tax a na bol pa vang hi phamo kasa e kati pi chu. Hiche ponat um mama jing, ei le ei sung, adin lhanggim nei lang na. Kei chu kasei chu kasei, kasei a kakoi jing in tin. Boi hung kipat til a pat in, imu lou, ne lou, don lou tobang in, alha lhai, ana kium in, sepai ana pang nalai kahin. Mi, eimite hi, kathu ja dan a ba le, eimi, ei keiho loi, kei le, kaloi le kagol ho hin. 4700, 4800 tobang Imphal a pat ana kihuhdoh hin na. Hiche kan huhdoh chu keihon, amun a um sepai ho, QRT na, quick reaction team ho, koi koi kikol le le, hilai mun a mi ijat um e la, kapuidoh, kapui ta, kikol le le, ga kipuidoh ta chu, ale keiho chun, a rough estimate chu ipi ti kibol ham ti le, example a, ST Malsom to aloi ho mi nga, hilai mun a pat kipuidoh. Ta chu, data ki record ta chu na. Hita ki record chu le, rough estimate chu 4700, 800 lang hita chu. Ahi chu khu milham khat in, ahenga keiho mi hilou. Keiho tohkhompi hilou. Ahenga hilou be khat in, no, na kihuhdoh man na pe lou diu ham ti tobang khat a sum ana la jong um kit chu. Hichu hi, nam sung hi idea sang val val na. Mi a dinga jong hichu ho loi in, nam dang hon he khan te sei dau tin, kei le kana tohna lui. Ti jeng u tin na. Sermon ho loi in hita han huhdoh a, sum an thum chu pe di chu me tia, ana pe lou, amin na pe jong um kit nalai chu. Ponat um mama. Hichu hi. Hitobang a hi. Paite pao a, Paite la kisei khui le. Huai khong jiak mama hi, kol le vai te non simmo na ti chu na. Hichu ji mama, hichu ji ta kol le vai hon i simmo na. I noi siu. Abanin, lhanggim nei lang hi. Thu hi i sei, kei thu kasei masanga hi kagel ji hin. Thu masanga na ja kha di ba lhanggim nei a, Pu Letpao Hospital a thil lhung khat kana sei hon a. Hichong khu, cross verification a che lha jing in na. Thil um ta ba ham, ipi ham, adu da ham. Hiche incident hi kidang ta hin na. Tu hin jong, hiche i kihouna na ngailha hon ana hetna diuvin. Tu hin jong, itiam khat in khat te toh, hung kiboi leu hen. I hospital teu hi, Lamka lang chu, okay, kho lou. Specialist jong adim a kinei. Lhanggim nei lang hi ipi hung ti diu ham ti khat chu lunggel na, alou thei lou khat hung um in ajeh chu specialist le ipi pi nei ho hi, esan te hita lou, eimi la hilou, esan te la hita lou. Third party te chu hung hita na. Ahile third party chu boina hung um thei le amaho hi ipi hung ti diu ham. Na, ti khat chu geldoh jing ngai in. Abana, chapang chakhat chu amin jong Esther tiu ba khat hin tin Lamka lang te khat. Cha chu doctor, phai khosunga esan te che tobang bang ho na, lhanggim nei a che jiu chu. Mi damlou kivetsa, aboi khat um a, athi khat um le hospital chu aga suhset uva, doctor te avo uva tha kigo u tiu ve na. Mi doctor khat kiti hi Pathen hilou chu aman jong bol thei chana bol di avetna condition toh kitoh a lou aji di bou chu. Jingkah langa, jani langa, hung kivetsa tu chana ibol a phachom lou ham, ta pang, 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 ta, thala kap jeng u le. Khuti o. Akap u le, khat nu chu, ajingkah kah khu, Lamka lang jon dinga, Dimapur langa, lhai pai jela, lhanggim nei chu hin dalha chu, Lamka lang te. Kivo lou vanga chu, thal kikap gin chu, kicha val val na. Hei, hiche ho jeh tah tah chu, lhanggim nei hung peng doh hin na, shorts khat a jong kana bol in. Hitia ibol uva le, ale, Litan Sari khong la hung boi, hoilai lai hung boi. Gal a um teng le hin, akitong kha chu um di mong hin na. Mi hung kitoh kha teng le koi na jen di, nurse mi ho na jen di. Medicine, a specialist lang di la um lou. Normal, eicha MBBS mei mei. MBBS mei mei jong alhanggim nei langa ijat ham tam be lou chu Lamka lang toh tia na. A percentage tia dinga Lamka lang chu gynae, medicine, skin, eye, ortho. Abana, ipi tai si anesthetist na. Hicho chan gei a kium ahin Lamka hi boi lou medicine langa. Alou le ai langa boi kha le thu chom hin tin. Amihem langa kiboi lou. Alhanggim nei lang hi, hiti det dut vana lungset thei lou nam khat kihidoh hitam. ti jong gelna kom phat hung um jin na. Tu hin, itin gel ga ngaito le hen. Boi hung kipat lai ta, mi le sa, i mi le sa te kihuhdoh ho keu sei lou va. Kei ngel ngel na, keima tah in personal tah jong thil kana thotdoh ho hi lakh 80 lang hi chu. Kei sum hilou. Hichi hin thot o, hichi hin chopi o. Adia, Dehradun hi military, Indian Army a dinga uniform ho, sleeping bag, pipi ho na, akibolna, akisemna factory tam chu. Military equipment, Paramount, Mac Gear, kiti ho na, company brand hoi tah tah chu. Hichu aban le third market ti ho ta, a brand i dei lou va jong le, a brand sanga nem jo na. Hita, export surplus ti ding ham. Hichu tabang time jong tamtah um in, sleeping bag momo jong tamtah kana thot in, winter dress, raincoat, tamtah na kithot doh in. Hichu hi sei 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 lou va jong hichi kan sei nom na chu. Hichu i sei sei, mi koma itama itama ka he ti sei sei lou va jong. Ajo nan sei bang, i nam mi khat le khat kilungset ngai chu. Na, kihetthem tu ngai. Eimi te hi, namdang te koma, imacha kisei ngam lou, i mi sa te koma, insung bou bou a kitom ngam ti te ho na. Hichu hoi na boi mama jeng in. Tua hi, nang thu het doh la na, nang koma chu information tamtah hung lut ding hin. Lamka lang, chung gam le noi gam kiboina ipi lunggel na nei am? Chung lang le noi lang ati jiu jong hi sermon kei alang khat na ga sei le hen. Social media jeh ahi kati nom chu. Social media jeh ahi kati nom na bana tua thingnoi ho na. Thingnoi ho jeh jong ahi in, ahinla alhangpi a boina kisem kiti hi, athal choi ho chun kei chung lang kahin, nang noi lang la hin tia kiboina hi um behseh lou chu. Ahivang alhangpi a hi ken ka channel a kaha sei pen khat chu i nam sunga khamna thei, hichi i dalhah thei lou pau jeh a hi tulai khangdong ho hi segam uva social media mangcha a hi ajat jat a bol uva, khat le khat ga kitilkhou uva, ahilou va ahile thu dihlou tahtah ho hi lima ga thethang uva, tuni a hichi langa Kuki hon eihin bol tauve, hilanga Zomi hon eihin bol tauve tile mi ajukham chun nahet chula lungthim chu gel det det um talou. Alim amu ahile he bol de he ti chu jeng chu. Hiche a boina um ji ahi. Hiche ti talouva jong CSO lamkai hon ka oimo chu. CSO hon jong tuni a hi nang Zomi nahin, nang Kuki nahin tia kithet sanga hi thil khat tohgon khat inei ding ahile, Kuki langa CSO um ho chun akikhen tah jeh a chu kasei khen ahi o. Ana hethem u hite. Zomi langa leader ho chu ihetsah diu. Zomi langa leader hon thil khat ibol diu ahile Kuki lang ho jong cooperate bol leu hen. Hiche sahlang noilang lhanglang ti hi umlou ding hi chu. Ahinla tua hi sahlang ten program khat agon uva ahile lhanglang te engsetna thei chan a natoh u chu. Ahile lhanglang ten thil khat ahin gon uva ahile sahlang te deh theina chan a chu program agon u chu. Ahi chu hile ipi bol a chu kikhen da doh. Kikhen khen jeng ding chu. Ahinla hiche chu kihouto hen lang hile na. Discussion phatechan a kinei khom hen lang. A leader ho chun hiche tobanga vai ihop diu ahi tia na lhangsam u hen lang. Tulai chu eiho ithepna pen u chu PR chu press release na. Press release a chu a leader chun ama letterhead mangcha a chu mipi ho hetsah leu hen ipi bol a mipi kiboi ding. Kiboi lou hel ding chu. Ahinla kasei ma banga chu lhanglang ten natoh khat anei uva ahile sahlang te dehna tah a thu kisei. Sahlang te nabol le lhanglang te engsetna thei chan a na kitong kit chu. Ahi ti jeh a chu Lamka ho kitoh thei lou. Chule kasei be nom chu, eiho hin grouping bol ding, grouping bol ding, grouping ibol lou jeh uva, ichen khompi hon ichan ham khat na inoise u ahi. Ichen tam lou jeh uva iti uva Lamka grouping ihin bol le tua hi, grouping mala la dividing kisoh go chu. Na, ichen khom u jongle hoi kitoh lou. Aboi umna khat hi. Hiche chu hintin ahithei ahile, hiche akitoh theina dinga chu mipi jong ahi thouvin, ahinla leader ho hin. hoitah a connection hi suhat u hen kati nom e. Aphai, lamkai hi atamjo ipi ti sei ding ham, inam lamkai teu hi kikhentel nom mi hiu ham na. Abanin kigop di nom lou ham, ahilouva le hung kigom khom le kei hi marginalize kahung hi ding tai, kihet phalou ding kahi tai. Ati jeh a hi ama fanatic group ding hi aki create u ham ti jong um in na. Ale, achaina dingin, nang thu he mama jong nahin. Tuchung KZC le Chief Minister Guwahati a kimu nau hi ipi ngaidan na nanei am? Hiche na sermon mi tampin a oimo chu. Mi tampin lamkai ho hin tuni chan gei a hi mipi lhahsapna dinga vang hi natoh lou chu. Hijongle, injouva isei ho leader atol ding dan hepouve iti tobanga chu na. Leader hin thil khat ibol dinga hile, mipi hetthemsah ngai chu. Tunia hiche tobang thilsoh um ding ahin, ahiloule hiche tobang natoh kanei diu ahin, mipi nahet khel louna diuvin, hiche hi kahin phong uve, kiphon ngai chu o. Na sermon. Dihlou. Center toh kihou jongle, akihou ho bou ve nahet. Amipin kihe talou chu, mipi chu lungthim se nge hit doh. Na, adan chu nang le na upa chu kihou toh toh jeng lhon in lang, na jinu teni chun, na jinu teni chun itiham khat na, nahin gingmo tale, nangni ucha bou bou na kilungtoh lhon in, na, nangni ucha bou bou na kilungtoh lhon in, na ji kei thu neihetsah poi tile, na insung u chu akina ding mong nei u chu la. Hiche tobang chu chu ta lamkai le mipi connection hi lhasam mong mong. Alhahsap jeh a chu mipin igel khel jeh uva lamkai ho ingoh u ahin. Ingoh nau chu athu chu asei katina hilouvin, athu gakimutopi pa chu selouvin. Lamkai hon mipi toh connection abol lou pau chu hiche chu aphapoi kati ahin na. Aban le aga kimuto uva jong chu imacha agreement jong asign pouvin, ase jong aga sei pouvin, inampi aga johdohna jong aum deh pon. Ahinla, hichea CM pa lunggel khat, CM pan ahin vailhahna pa chu jan hi a chu meeting anei u ahin, tuni chan a hi kakihoupi naipon itobang lunggel anei u ham ahiloule, KZC in jong press ahin sona ho jong kana mu naipon na. Hiche vang chu imacha asepoi kati nom e. Hiche keima tah in jong na, lamkai te Pu Helenthang hile, Pu Ginja hile, kana houpi in, gal a pat a, khatvei peh tin face to face in talk show bol u te nampi, mipin ahet ngai e na. Information kiti filter ngai hin na. Like, mun dang dang jong kana sei tan, episode dang jong kana sei tan, sepai sunga jong, as a military leader, sepai te hetsah dinga poimo um, ahet lou diuva poimo um. Na, i operation ibolna muna mipi te hetsah ding thu phabep um, mipi ten apum het lou diuva jong thu um. Hichu khu khen ka ngai chu. Ale eia te hi, KZC lamkai te hi, mipi te koima pum hetsah lou. Just mipi te het dinga PR bou bou. PR chu it is just paper. Hichu cross question ngai chu. Hitobang ahile, pungkah khat le minute 45 kihou in pung hijat a pat hijat chan. Atile chun, pung hijat a pat hijat hile abana nakihou sung uva ipi nakihou uvam. Mipi te het thei ding dol tia kidong nom chu. Aban le, after that ipi ham, na meeting uva Chief Minister pa le koi koi hung am, na koi koi nache uvam, na meeting che dan hi alhangpi in ipi ti cordial hinam, lively hinam, maban a ipi hung ti tam ti ho kidong nom chu, kadoh nom in koimacha ahung nom lou jeh uva, a timing chu kavet le, pung 7 a pat kipat a 1 hour 45 minutes ahile chun Radisson Blu chu, ei jong kei mun tamtah kana lhung tan na. Asan chi hi atui atui hin na. Hiche langa chu kan le hei do thu hin amaho kangona vang hipon. Lamkai khat hi ahile, just masang lai tile tun jong aum nalai in, chi thingnoi ho, army te le thingnoi hon radio set a choi ho na. Push to talk, PTT me va, thu sei sei va over tiu le kichai. Chutobanga chu PR ahin so va over tiu le, over and out a um chu. Hiche lamkai organization, inam sunga spearhead, movement spearhead kha din vang ahi thei poi. Media spokesperson anei uvin, a spokesperson ho khu mipi lah a hung paodoh ji diu. Question a face ngai chu, question a face doh uva ahile, I sung thu sei ngai poi, na sei lou a le ipi ti di, a sunga mot lha den di, hichu khu hilou. We should be transparent nation na. Sung thu hi, i sung thu jouse kheu ngai chu, kikheu, kikum kap ta khu le ngai chu. Khuti lou vai le, thugu, thugu, thugu i nei lai chan vai boi di. Thugu chu nei de hi nai. Na insunga jong, nupa le nupa kikah thugu um din, chate hetsah lou ding jong um ding hin, anu le pa hetsah lou ding um ding, anu le pa dinga, amonu le achapa hetsah lou ding um ding. Hiche a level, na, adan, adan a khen ngai chu. Ate, abona, Kim Jong Un dynasty to banga hi, tak, no information hi mai, blackout hi mai ti chu. Mipi te dinga chu, tulai, adia tulai khanga hi, opinion form lou thei lou hin na. Apha in. Hiche na, sermon. Se, se. Khat ga sei be leng. Lamkai ho hi iti sei da, mi tampi hin ahepoi atiu chu, ahivanga chu ahet noi chu. Ahet no, ahivanga abol nom lou. Iti sei da. Eiho hi ilhahsapna khat nu um chu, ilhahsapnau kati nom chu. Katina chu, nang thusei khat, nangin kei dinga thilpha khat nahin sei chu. Ahivanga chu, nangin nahin seidoh ahi jeh a chu, ken kajui nom lou chu. Na, kajui nom lou. Hiche concept khat hi inei u chu. Hiche pa hi ilhahsapna khat nu. Aban le, inam sung uva khamna thei a, gangtah a building sahdoh ding iti pau hi na. Hiche jong ipailhah u ngai. Inam sung uva khamna thei in vai ahop lai se a chu, inam sung jong khangtou lou ding ahi na. Aban le, amasa a jong kana sei tan. Ahung viral in. Inam sung u hi, eiho hin separate administration ithum u chu. Ahivang ithum pau hi separate administration chu ipi kiseina ham ihet lou piu chu. Ihet lou chu. Tuni chan gei a hi inatoh pau hi vele chun. Separate administration mipi ahung dindoh teng le, banner na. Thupi deu deu. Placard ho ahin kichoi uva, nal tah tah kijih chu o. Ahivanga chu asap jou le kichai ta chu. Hiche va kichoi pa chun ipi aseina ham ahet lou piu chu. Ihet lou chu. Kati chu, tua hi atuma kivaipohna nei u ti separate administration kiti chu. Separate kihi ta chu la, sermon. Ahile administration vat chu la. Na, administration na vat na ahile administration chu ipi ham kivaihopna chu. Kivaihopna semdoh di ti hi chu. Ahile tua hi eiho hin, separate administration ithum dan u hi. Central government Modi hung hen lang, Churachandpur a hung lenglha hen lang, Churachandpur a kona chu Kuki chate hiche nangho president ding ahitai, hiche nangho prime minister ding, hiche nangho chief minister ding, eihoppi ding dan a igel u chu o. Hiche hu hilou chu. Tuni a hi eihon administration hoitah kanei tauvin, hiche ka president u ahin, hiche ka lamkai u ahin, hiche mipi ahin, hiche ka CM diuvin kadeisah uvin, nei phonpeh uvin iti diu chu la. Na. Nei phonpeh uvin ti diu chu. Hiche chu kisei lou chu. Tuni chan gei a. Ahile, Meitei government noiya ka um nom poi itiu chu. Na le. Tuni chan a koi ham Meitei government dalha. Police in la idalha pouvin, state service in la idalha pouvin, MLA nasan in la idalha pouvin, ahoilai a chu administration ithum u. Abul a, MLA ho sese hung khom uva, SA kadei uve. Ahin ti uva, tua popular government form a jao kit tau chu. Na, ajao kit uva ahile, mi tampi chun, popular government a panmun chang sese bou chu ki oimo chu. Achang lou ho jong oimo de he kati chu kei chun. Hi, mi jouse partner in crime hiu chu la. Achang lou ho jong oimo uvin kati chu. Amahon phasah lou vai le ipi bola lah thei doh. Na, tuchung banga, neocha a clue ti ding ha. Neocha nahet them dinga gasei le. Tuchunga Deputy CM Pi Nemchan lah chu. Hiche chu Pu Paolen Lalin hin la tale. A in khu um nalai inte natia. Asei them tho tho diu chu. Asei them tho tho. A in khu ding talou mai thei chu. Ding di. Kigat di chu. Hiche CM, Deputy CM ahi chia, hiti ti. Option um, achom chom um tho na. Pu Letjamang in la hen lang hile. Tuni chan geiya, Pi Nemcha in abit banga ho bit dem? Bit lou hel di chu. Hiche i hetthem u ngai chu mipin jong na. Ahivanga chu ken tua ka ga sei nom pen chu ahi ahile, mipi ho hi thil i bol masanga hi i kigel to u ngai. I nam sung uva khamna thei in, hitia hi ei lamkai le le, a sum le pai in, i leader ho, aphat chenga i hin chohdoh pi pi jeng u laisia chu, i nam sung hi damlou de kati. Ahi. Hiche eini kihouna panin ana ngailha hon jong phatchomna tamtah nei intin na. Hiche chu thu le la hi kikum ji ding hin, adeh in media lang hi hatsah ding. Eimi, ei le ei kikah hatsah phot ding, aban ei le ei kikah hung kisuh tai, akitup tai. Media flow hoi tai in ti teng le simultaneously a English le Hindi langa jong ta hung machal jing ti khan hin na. Achaina dingin, i nam sung chu i seitan, achaina dingin na, concluding remarks na hin bolna dingin, eimi sunga YouTubers le adia media lang ho a dinga vailhahna khat hin sei o, achaina dingin. Media lang ho hi atheng tah a sei dinga chu YouTuber hon jong hihen, ahilou le Facebook nga account jat chom chom nei hon jong i het diu khat chu social media a video hung viral ho hi view deiman, ahilou ahile popularity deiman a, comment ding deiman a, mi video khat hin kapdoh khat hi ahithei ahile vang social media eima account a i kidop lut nauva, apha ham, ase ham hiche koi leng, ka nam sunga tohkhah ham, tohkhah lou ham ti ton louva, social media a eima channel a hung ki upload jeng ji pau ho hi ngau tin. Min itiham khat na social media a thil khat ahin post a, hiche hin group ijat ham khat atongkha thei, ahilou le ka nampi sentiment atongkha thei e ti aum ahile, WhatsApp admin hon jong agangthei lam pen a hiche ho khu i delete nauva, eima group sung hi, eima group i create pa chu i kivetkol diu ahi. Hiche ho i vetkol jou lou diu ahile, group jong create dau te kati nom e. Tua hi i vetna ahile, WhatsApp mong mong a jong hi group hi atam mama jeng tan. Khatvei lah a jong chu mi khat in, eihin add in, ka ga jao ahile, porn movie ho pou ahin post uvin. Ahi chu ho tobang, ahilou ahile, eihon mi i thana ho, i bolsetna ho, ahilou ahile, khat le khat kinelna ho, khat le khat i dem nom man uva, AI a photo jat jat i create nauva, i hin post ho vang hi bol dau te ti hi social media langa ka sei nom hin tin, eima nam sunga khat ka sei nom be chu ahile, i system pau sem phau te. Na, i system pau hi sem phau te. System hoitah i nei lou uva ahile, i nam sung u hi kilhama gam ahitai. Injou a sermon in asei banga chu, leader hon jong, i gam sung, i nam sung phatecha a tol ding nge ti uva ahile, media team i nei u angaiyin, defense team i nei u angaiyin, politics team i nei u angaiyin, hiche tobanga chu bol leu hen tunia YouTuber ho jong kiboi lou ding, YouTuber hon jong interview bol bol ngai lou ding, nanghon media na nei uva ahile, hiche uva i kihouna ka nei uvin, hiche tobang thulhuhna um tai, mipi henga phatecha a media a show na bol uva, sap pau, kol pau ka hepoi, ei pau ka hepoi, phatecha a show na bol thei uva ahile, tunia YouTuber ho, nangho interview a bol ngai lou ahi kati nom e. Hiche ho system i kisem dih lou laise uva chu, aning langa media hon, lamkai ho jong kikheu jing ding nahi uve ti hi achaina ka sei thei hi. Kipa ume, tua nan sei te hi, ana phatchompi mama diuvin kei hi, mu ajat, episode chom chom a kana sei jing hin, hiche hi, i hin sei jing jing diu, i hin sei be be diu na. Ajeh chu, tulai tah hin, asei them le aron but them jong i um uvin, party chom chom a na. Hiche hon jong hin kigel uvin tin, adeh in CSO lamkai hon jong kigel pha uvin tin. The road to success is always under construction ti khat hin na. Under construction a i che che jing diu, akichai tai, apha tai ti um thei lou. Ta khat, thil khat i mu jong le, hiche sanga len jo. Ni khat ni teng le, SA in mu jong le, SA sanga len jo, state, hiche sanga len jo, country, tia, hung che che thei diu hi. Hiche Greek te miching tah, Socrates in ana sei, human wants are unlimited na. Human wants are unlimited. whereas the means of production is limited. Ti tobang khu AI i wants, i ngaichatna pa hi limit sa lou ding ti ka gel nom in, abanin kei ka talk show na ho, ipi ipi ka thusei ho hi Facebook la hoi hoi la ana viral jin, anop nop a chen amaho channel account a kikoi uvin. Akoi ten jong aphadom dom in koi le ka nom in. Anom le gangchal chal a i pao sa, nop nop dan a i pao sa. Cha, na koi jong le kho ka sa tapoi. Ka hi ka pao dan dan in i pao sa uvin lang, ahi dan dan in, na nop nop dan, na dan in crop uvin lang. Adang hi alteration bol da leu chun ti hi ka sei nom in tin, i kihoulimna hung sot thim tan. Hinla nam, gam le nam ngailutna jal in hung kihoulimna hi, i nam mipi te na phatchompi mama diu ti lunggel jong hin. Kipa um in, muntina um hiche ST Malsom, Vaiphei News Channel neitupa toh kahung kihoulimnau, ana ngailha jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa um e. Kipa um e.